Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, Micro ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal i tikkelt nniḍen. Akken nwulef ɣef 9, alamma neɛya ɣef 9 d asawen, da neqqim azgen n ssaɛa, da neqqim ssaɛa, da neqqim snat, en fonction akken nezmer, akken tzemrem. Tanemmirt-nwen i wid i d-ikecmen akka srid yid-neɣ. U tanemmirt diɣen i wid ara d-iwalin la vidéo-yakini, imi ara tfak tedwilt ad tuɣal d la vidéo, ad d-walin tadwilt-akini mbeɛd. Ihi, akkagi, ass-akini n wass n 7 meɣres 2020, llant-d temliliyin tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, llant-d xemsa temliliyin, d tidak ara yesɛun peut-être les conséquences, ad d-awint imahat les résultats mbeɛd imi ara ten-id-nwali, ad nwali d acu i d lfayda i sɛan igemmaḍ i d-yeffɣen, les résultats, ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie. Donc, ma tebɣam kan ad d-nebdu s les résultats, mbeɛd ad d-nawi kra n yisallen sya u sya i d-nḥawec. Tamezwarut, donc, i tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer ass-akini, llant-d xemsa temliliyin en retard, donc, amek i s-qqaren, d ass wis 21 tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, la Magra terbeḥ timlilit-ines zdat n Ɛin Mlila s yiwen yiswi ɣer ulac. Nnehd terbeḥ zdat n Qsenṭina s yiwen yiswi ɣer ulac. Cclef texdem match nul, sin yiswiyen ɣer sin akked CRB, taki, timlilit-akini, elle est très importante pour la JSK. C'est une bonne nouvelle pour la JSK. Imi amer terbeḥ CRB, niqal terbeḥ deg uḥric wis sin, truḥ niqal tesɛa l'avantage, taggara l'ASO tégalisé. Ad d-nawi ciṭuḥ mbeɛd ɣef lmatch-akini. Umbeɛd Lmuludya n Wehran nettat texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat n Ṣawra di Wehran. Ma d lpak, lpak di dqiqa, mačči di dqiqa, di les secondes tineggura i d-égalisé contre l'USMA. Yiwen yiswi ɣer ulac, c'est vraiment extraordinaire le but-nni. C'est un tir ɛla kulli ḥal sur une balle arrêtée, un coup franc, tégalisé. Donc, d wakini i d ayennat, d wakini i d les résultats i d-yeḍran ass-agi, xedmeɣ-awen-id le titre, nniɣ-awen quatre matchs nuls, lḥaqiqa trois matchs nuls i yellan, trois matchs nuls, l'ASO CRB 2 à 2, MCO JSS 1 à 1, le PAC l'USMA 1 à 1. Ma d timlilin nniḍen, Magra terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, Nnehd terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat n CSC Constantine. Wa d wakin Constantine yesɛa diɣenni l'importance pour la JSK parce que tettabaɛ deffir, niqal tuɣal-d Qsenṭina teǧhed diɣenni. Donc, le classement tura yuɣal-d CRB attan s 40 tneqqiḍin. Donc, tuẓ s tneqqiḍt ɣef la JSK. Donc, ad s-nini la JSK tesɛa 35 tneqqiḍin. Le Sṭif attan mazal 36 tneqqiḍin, Muludya 34 tneqqiḍin. Finalement, la journée-akini, d JSK i yesfaydin s waṭas deg-s par rapport ɣer Lmuludya akked CRB. C'est la JSK i yesfaydin s waṭas. Ma d CSC tesɛa 31 tneqqiḍin, ad teqqim kan akkenni. Ur tettaẓ ara, ur tettaẓ ara ar zdat, imi texṣer ass-akini 1 yiswi ɣer ulac. Voilà, d wakini i d asali essentiel i f ara d-nawi, ad d-nawi amek i tettwalim les résultats-akini, ma tebɣam ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, ad d-tinim amek i tettwalim, amek i tetteddu ar zdat le classement-akini, donc avec les résultats-akini, d acu i tettwalim, est-ce que yella lɛalama deg-s anda yella ṭṭmeɛ i la JSK, imi ahat ad taẓ ar zdat u ad tawi championnat, parce que tura llant xemsa tneqqiḍin, mazal-d kan Lmuludya, tesɛa 34 tneqqiḍin, tesɛa un match en retard, donc tezmer ad tali ar 37 tneqqiḍin ma terbeḥ, ma terbeḥ. Mu terbiḥ ara contre le PAC Paradou, donc c'est difficile cwiya. Asyaɛer, asyaɛer, surtout imi texṣer abrid iɛeddan 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Burǧ Buɛrariǧ. Donc asyaɛer, icebba-d Rebbi Lmuludya, neǧǧa-tt ar deffir. Voilà, d waki ara d-nawi, ad d-nawi fell-as. Tura ad d-nawi kan kra isallen kan akka sya u sya, yeɛnan adal en général. Tamezwarut ad d-nini joyeux anniversaire i le capitaine la JSK, Saɛdu. Nabil Saɛdu, yewwḍen 30 iseggasen di leɛmer-is, ad s-nini nettmenni-ak teɣzi n leɛmer, nettmenni-ak ad tefkeḍ, mazal ad tefkeḍ, u ad d-ternuḍ i la JSK. Xas akka yeblisi i lmatch-agi iɛeddan, ncallah ad d-yuɣal s lɛejlan, u ad d-yawi, u mazal ad yeqdec ɣef la JSK, u ad yaẓ ar zdat. Nwala belli mbeɛd mi yeblisi d Ḥemrun i yeṭṭfen le poste de capitaine, u d Ḥemrun i yuklal ad yuɣal d capitaine, xas akka ad irumplasi mahat ar zdat Saɛdu. Ad nwali ar zdat d acu ara walin yimḍebbren n la JSK. Voilà, donc ad s-nini joyeux anniversaire i Nabil Saɛdu. Ad nuɣal ɣer tlufa n l'ALFP. L'ALFP, amek i s-qqaren, la commission de discipline, tefka-d texṭa les managers n Belɛebbas akked win n CRB ussan-akini. Le manager n Belɛebbas tefka-yas 3 iseggasen ur yesɛi ara lḥeqq ad yekcem ɣer wennar neɣ ɣer les vestiaires, u diɣenni ad ixelleṣ 20 imelyan, neɣ 200 000 dinars, 20 millions de centimes d'amende, donc lxeṭṭiya ara tent-ixelleṣ wakini d Bengurin Sufyan. Ma le manager n CRB, Kurici Tewfiq, netta, la commission de discipline tefka-yas kan une mise en garde, tenna-yas ḥader, ḥader ad tuɣaleḍ, ad tuɣaleḍ. D acu, mi ur d-nnan ara exactement d acu, nnan kan fkan-as la mise en garde, plus xeṭṭan-t s 10 imelyan ad ten-ifek d lxeṭṭiya. Voilà. Ad d-nawi diɣenni, balak, akken teẓram, la JSK télimini la Ligue des champions africains, ur tessaweḍ ara ad taẓ ar zdat. Eh ben, l'Espérance de Tunis télimini ula d nettat zdat n Zamalek, xas akken terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac deg unnar n Rades, Rades neɣ Rades, di Tunes, 1 yiswi ɣer ulac, imi texṣer 3 yiswiyen ɣer 1 dihina di Maṣer, eh ben, téléminé. Meɛna d acu i d-yerran lwelha, c'est que mbeɛd mi téléminé, les supporters n l'Espérance de Tunis ur sen-yeɛǧib ara wayakini, d ayen i t-yewwin, xelqen-d ccwal dinna deg unnar, u xelqen-d diɣenni berra n unnar, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg umkan, qqaren azal n tesɛa les policiers yettwablisin, 30 yimferrǧen i teḥbes timsulta. Voilà, neɣ la police. U ḍran diɣenni des actes de vandalisme ɣef tkeryas, sfesden tikeryas i yellan stationnin deg unnar n Rades. D wakini i d isallen i d-yeffɣen. Donc, finalement, lehlak-akini n les violences mačči kan ɣur-neɣ i ttilin, ula d lǧiran-nneɣ n Tunes ttilin-d malheureusement, malheureusement, acuɣef d taxelluft neɣ d acu, ur neẓri ara, ur neẓri ara. Imi ara nwali l'Europe, amek i ttɛeddayen deg grand match, ad twaliḍ amek annar izewwaq, amek i ttwalin akkit. Neḍmeɛ ad nɛic akka, ad nwali dagi deg unnar n Buxalfa, ad d-ilin les matchs akkenni, ad ferḥen yimdanen, ad uqmen. Ma yella les virus, les coronavirus, les coronavirus, kra les supporters, ad sen-id-afen ddwa, u axaṭer ula d wikini, yuɛer ad sen-id-tafeḍ ddwa, wiki i yessefsaden deg unnar, deg inurar n lɛeb, ula d wiki yuɛer ad sen-id-tafeḍ ddwa, ncallah ad sen-id-afen les corona, les anarovirus, neɣ amek ara s-nsemmi, anar avirus, ilaq ad asen-id-afen, ad qelben ddwa bac ad ḥebsen. Voilà, bon, nniɣ-t-id wakini, surfet-iyi, peut-être là, j'extrapole un peu trop fort, mais d tagi d lḥaqiqa, c'est la réalité. Si tmurt-nneɣ ugin, mazal ur s-id-ufin ara ddwa, ur s-id-ufin ara ddwa. Am coronavirus, dɣa ɣef coronavirus ma newwi-d awal ɣef wakini, yeffeɣ-d lexbar, waqila ma d ṣṣeḥ, ma d ṣṣeḥ. Ak qqaren yiwen d amuḍin irewlen-d di sbiṭar di tama n Bufarik, ma dɣa d ṣṣeḥ, c'est rien d'officiel, ur twalaɣ ara. Mi qqaren-ak waqila irewlen-d, yeɛjeb amek ara yeḍru wayakini, ayen ara yerwel, est-ce que d les conditions i t-yeǧǧan bac yerwel akkenni, est-ce que, amek ara t-id-afen tura, anda ara t-id-afen, yernu yehlek, c'est confirmé waqila, donc ad yehlek wiyiḍ, ad tt-iqil Rebbi kan u xlaṣ. Donc, voilà, d wakka ad d-iniɣ kan diɣenni ayen yeɛnan la météo, neɣ lḥala n tegnawt, yeqqel-d usemmiḍ, yeqqel-d ugeffur, yeqqel-d udfel di tamiwin ɛlayen n tmurt, dagi di tmurt n Leqbayel, di Ǧerǧer surtout, donc Tigejda, le col de Tirurda, le col de Claṭa, At Ziki, Wannari, amek i s-qqaren diɣen i umkan Criɛa, ruḥ akken i ma d Akeffadu, taqacuct Ukeffadu akk usawen, yewwet, yezzuzer dinna udfel, yezzuzer la poudre-ines tacebḥant, u yeqqel-d kra usemmiḍ dagi i Tizi Uzzu. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-iniɣ diɣenni aṭas n leqdicat i d-yettheggan ilmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut, ffɣent-d les affiches sya u sya, akkit, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer temsalt-agi, ad nehder fell-as, umbeɛd i taggara n tedwilt-akini. Ad d-iniɣ kan dɣa imi nebda akkagi, ass-akini nebda s les informations akini, azekka di tama Iɛekkuren deg unnar Berbur i s-qqaren waqila, Berbur Iɛekkuren, annar n Berbur deg Iɛekkuren, ad d-ili ilmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut, dɣa ad d-ilin aṭas n leqdicat, gar-asen heggan-d la DJS akked Littiḥad Rriyaḍi, waqila akkagi, Irebbi Iɛekkuren, donc Littiḥad Rriyaḍi n Baladiyat Iɛekkuren akked l'APC, donc ad d-heggin yiwen match gala ilmend 8 meɣres, azekka ɣef 1 deg unnar n Babur Iɛekkuren, anda gar timliliyin ara d-yilin dinna, llant des petites catégories, ɛla kulli ḥal, la même une petite catégorie d-yerzan di Lkanada. Donc, ad d-tili yiwet temlilit gar les vétérans, neɣ iqdimen n RB Iɛekkuren, akked les vétérans n JSK. Yiwet temlilit i d-yeffɣen sur initiative umyurar aqdim n la JSK, umi qqaren Janet, tessnem takit, c'était une star i teswiɛt-nni. U diɣenni, donc, ayakini ad xedmen sous le slogan "Tous contre l'oubli". U diɣenni ad tuɣal tejmilt i yiwen umyurar yellan d aqdim, Buray Lunis. Voilà, waki, je tiens ad t-id-awiɣ akka d isallen kan akka s lɛejlan, anda umbeɛd ad nuɣal ɣer wayakini, ad nuɣal surtout à la Journée internationale de la femme, ad nehder ɣef tulawin-nneɣ tura ar wanda ssawḍent, ad nuɣal ar taggara. Tura ad fetḥeɣ micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu les conséquences, d acu les conséquences, les résultats n wass-akini n football par rapport à le classement n la JSK, d acu i twalam deg waya, asawaḍ ɣur-wen, yefteḥ, le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini nefteḥ le micro ouvert, mulac ad neqqim ciṭuḥ, ad nruḥet, bien sûr, nettɣimi ara dakini. Aywa. Voilà. Tufiq. Azul. Azul. Assalam. Azul. Fell-awen a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Amek tettiliḍ a Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah, aniwa? Tufiq si Londres. Tufiq si Londres, lɛeslama-k a Tufiq, ça va? Labas, k-iḥrez Rebbi a Dda Muḥ. Ah bah, ṣaḥa, merci, jmaɛin. Ah, vraiment. L'émission-inek, wallah. Wallah, teɛǧeb-ak? Wallah, Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa, vraiment. Avec les moyens de bord i tesɛiḍ, bṣaḥ txeddmeḍ un travail merveilleux. Ah bah, ṣaḥa, merci. Si, hein, on fait de notre mieux. Wallah, vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Merci, ça nous encourage. Voilà. Yerna l'émission i txedmeḍ ṣṣbeḥ, iḍelli, melmi, iḍelli ṣṣbeḥ, de bon matin. Oui, oui. Wallah, j'ai suivi, je t'ai suivi, mi truḥeḍ tewwiḍ Sardin. Ha? Sardin, anda d-wwiɣ sardin, wwiɣ-d arḍel n sardin. Oui, oui. Tameṭṭut-iw meskint tenna-d sexfeɣ ɣef sardin-nni. Xaṭer tḥemmel la sardine, et malheureusement, dagi la sardine-nsen n'est pas formidable. Ah oui. C'est pas la même chose. Méditerranée, dagi, c'est différent. Ah oui. Ce qui fait, ɣur-wen, nekkni ɣur-neɣ dagi d lɛali-tt. Ah, allô? Waqila texṣer la connexion-ines. Nekkni, allô? A Tufiq, nekkni daki la sardine d lɛali-tt, tesɛa lbenna. Ah, tesɛa lbenna, dagi, c'est pas la même chose, elle est différente. Ah ouais, eh ben, c'est dommage, hein. Ah oui, c'est pas la même chose. Eh ben. Dagi sɛan latcha, mačči la vraie sardine. Ah oui, eh ben, c'est ça. Eh, c'est ça, c'est dommage. Ad d-ifk Rebbi lehna, ncallah, lḥemdullah. Ncallah, ncallah. Amek, d acu ara d-tiniḍ les résultats n wass-agi? Comment je vois le championnat, wallah, il y a une possibilité. On change pas une équipe qui gagne. Quel est le conseil que je donne aux dirigeants, surtout à l'entraîneur Agi Zelfani, c'est-à-dire essayer toujours de maintenir l'ossature, l'essentiel. Je sais que il y a toujours des blessés et tout, c'est pas évident, mais l'essentiel, c'est de ne pas changer constamment la tactique de jeu, là. Oui. Et encourager surtout parce que je sais qu'on a la patte là, il y a les jeunes et la réserve. Nani, il y a de bons éléments. Pourquoi ne pas leur donner une chance aussi ? Eh oui, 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 absolument. Eh, parce que c'est un mec, c'est le futur, quoi. Absolument. Et puis la JSK, si zik, c'est d arraw-is i tt-isbedden. Et newwi-d un exemple, ussan-agi iɛeddan, asmi asmi tleɛɛeb contre l'ASO, nesmekta-d belli la finale-nni, la Coupe d'Algérie, gar la JSK akked Belɛebbas, en 2000, non, 1990 waqila. Iba sleɛben Amaouche yesɛa 19 iseggasen i leɛmer-is kan, en finale. Bah oui. Qu'est-ce qui empêche ad sleɛben, ad yurar Nezla, par exemple, atan ussan-agi iɛeddan, ibeggen-d il a de très bonnes qualités. Mi ara yettiri, yesmekta-yi-d, wala deux tirs-ines, yesmekta-yi-d amyurar-nni ameqqran n la JSK, ma cfiɣ fell-as, iwumi qqaren Baylac. Voilà. Bien sûr, docteur. Eh oui, docteur Baylac, ah, oui, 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 déjà, j'avais un cousin, il est là, vers ɣur-wen, di Tizi Ouzou. Tareb, ancien joueur. Tarmoul. Eh, oui, oui, oui. Eh, c'est mes cousins, eh, c'est la famille. Eh, bah, très bien. Voilà. Xaṭer nekkni les origines-nneɣ n At Ɛebdelmumen. Axyar nnas At Ɛebdelmumen, bien sûr. Les Zwadia, c'est pas loin des Zwadia. Eh ben, smektaḍ-iyi-d Si Lḥusin n Ayt Ɛebdelmumen, acḥal aya ur d-issawel ara l'émission. Ncallah kan, il va très bien, ttsellimeɣ fell-as. Voilà. C'est un chanteur, un cousin, Azdin Tareb. Oui, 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 bien sûr. Yettwassen, Allah ibarek, voilà. Allah yesselmek. Larbas. Oui, oui, Larbas, oui, oui. Larbas, mi s-tqeṣray. Nekkni xaṭer, nekkni les anciens, neɣ jeddat, irḥem Rebbi, mi d-iṣubb si tmurt n Leqbayel, 18e, le début 19e siècle, iruḥ ar Tqeṣray. Ah oui. Mezɣenna. Tura Larbas waqila dinna i yettɛic, neɣ xaṭi? Larbas dinna, yezdeɣ di Tqeṣray. Ass-agi wala, ass-agi walaɣ la photo-ines, xedmen-d une photo n Larbas di Bir Xadem. Di Bir Xadem i s-tt-ṭṭfen. Netta xaṭer d mmi-s n Mganca, c'est à côté. Anda yezdeɣ Takfarinas. Netta mmi-s n lḥuma n Takfarinas. Fell-asen akkit, anda ma llan, am Larbas, am Baylac, am Takfarinas. Voilà. Je souhaite nekkni, c'est la réussite et la bonne continuation, le sérieux, bien sûr. Inchallah. Qu'on évite la polémique, qu'on laisse les gens travailler. Absolument. D awal lɛali. On laisse les gens travailler, on laisse Chérif Mellal. Ya xuya, netta yenna-tt-id, yenna-tt-id, s'il y a quelqu'un qui est mieux que moi, qu'il vient, je vais céder ma place. Absolument. Yenna-d, oui. Alors on arrête la polémique, ad nexdem afus deg ufus, ad d-yefk Rebbi lehna, ncallah, a Dda Muḥ. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci. Ttsellimeɣ fell-awen, ncallah ad d-yefk Rebbi lxir i tmurt-nni. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Oh, salam alaikum. Ṣaḥa, beslama, beslama, a Tewfiq. Aya, beslama, ṣaḥa. Ṣaḥa. Tewfiq di Londres i d-issawel, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam kunwi ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tawim awal. Tewfiq di Londres i d-issawel, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam kunwi ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tawim awal. Tewfiq di Londres i d-issawel, asawaḍ ɣur-wen, kunwi tettṣanimim l'émission, aṭas i mbloqué, la wid parfois des l'essentiel, wid qui échangent, ttawin-d awal lɛali, ttawin-d des idées, des critiques, voilà. C'est ça le but, hein, parce que ma nekk tebɣiḍ, kan ayen tebɣiḍ, voilà. Voilà, المهم، la JSK gagné, plus, parce que c'est un match contre l'ASO. Donc, ça n'arrange pas, mais c'est Donc, yesɛa 5,5 points de retard ɣef UCRB. 5 points de retard ɣef UCRB. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Ad wen-d-iniɣ kan, donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Tiyemmatin, donc, d acu ara wen-d-iniɣ? Tbeddel ddunit tura, mačči am zik, zik ibabaten, tura zemrent tteffɣent-d, ta d taṭbibt, ta, ibabaten, tura tteffɣent-d, les métiers, l'administration, ta d taṭbibt, les services de sécurité, ttekkin iḥricen yemxalafen, d ayen yessuɣen, iḥricen yemxalafen, d ayen yessuɣen, ad tafeḍ teɣra, tefhem, teṭṭef une position. Azul, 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 lɛeslama. Asami a Dda Muḥ, Farid si Toulouse. A Dda Muḥ, ɣur-k kan le son-ik, atan yerwa akk, atan plusieurs personnes i d-iketben un message ɣur-k. Ccɣel yettɛawad kan la même phrase à chaque fois. Ɣur-k kan d acu d problème. Keččini, je pense que t'as pas fait attention. Non, j'ai pas fait attention. C'est pour ça i d-ssawaleɣ, parce que xaṭer atan ixelleḍ akk ṣṣut waḥed, ça fait 30, 35 secondes-agi i d-ikteb akk les messages. Ah, ça y est, ça y est, ça y est, ça y est, ça y est. Vérifier kan a Dda Muḥ. Dayen, dayen, ḥebseɣ-t, ḥebseɣ-t. Oh, j'ai pas fait attention. Eh, j'ai pas fait attention. Oui, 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 oui. Surfet-iyi, tura yekkes, yekkes, unnat, j'ai pas fait attention. Surtout imi d-fetḥeɣ bac ad uxmeɣ ad vérifier. Donc, il y a ce problème. Donc, c'est réglé. Asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt-ik a Farid. Merci beaucoup, imi d-tessawleḍ. Voilà. Ur ẓriɣ ara tura kan ansa i d-yella le problème akini. Bac ad t-vérifier kan akka dakini zdat-wen, ad ɛiwdeɣ ad d-sɛeddiɣ d acu i d-nniɣ. Nnezla, par exemple, atan ussan i ttɛicen axaṭer. Wender i d-issawel, asawaḍ ɣur-wen. Ah, voilà. D akken i yexleḍ. Oui, oui. Beslama, a Tewfiq. Aya, beslama. Saḥa. Donc, mi ifuk Tewfiq i d-uxem, c'est tant mieux. C'est tant mieux. Donc, pendant, ayen i d-yenna Tewfiq, ayen i d-yenna Tewfiq, c'est bon. Ayen i d-yenna Tewfiq yeffeɣ-d bien, c'est l'essentiel. Farid, tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen, parce que akkagi tura, on peut continuer, ṣṣut yelha akkagi normalement. Donc, wwiɣ-d, nniɣ-awen, tajmilt i tulawin, tulawin-nneɣ, yessit-nneɣ, tiyemmatin, tayesmatin, xeddment akkit, zik tteddunt seddaw leɛnaya kan imawlan, tura tella leɛnaya imawlan, tella leɛnaya n watmaten, mi tura sɛant plus ou moins leur indépendance, mačči akkit, mais lketṛa deg-sent ɣrant akkit, fehment akkit, qedcent akkit, xeddment akkit, xas akkenni, xas akkenni, mi ara d-yili wass agraɣlan n tmeṭṭut, d acu i nettwali, nettwali kan tulawin i d-ittawin leqdicat n ṛṛubat, défilé de mode, amek i s-qqaren diɣen, asewwi, les plats, les plats akkagi, neɣ, mačči kan, mačči ḥaca aya i yellan i tmeṭṭut. Tameṭṭut txeddem aṭas n leḥwayeǧ tura, txeddem, tdiriji, donc, tewwi-d iman-is, et c'est tant mieux, c'est tant mieux, surtout imi ara nwali diɣenni, avec la difficulté de la vie, donc, axir-asent akkagi, ad izmirent i yiman-nsent, want iwefeq Rebbi. Donc, ad d-iniɣ kan, ihi, ilmend n wass agraɣlan n tmeṭṭut, ttsellimeɣ fell-asent anda ma llant merra. Ttḥadarutent, ttḥadarut tulawin anda ma llant, il faut le respect, il faut la solidarité vis-à-vis-nsent, surtout ma sɛant aɛekkar-nneɣ, d lwaǧeb-nneɣ, surtout nekkni Leqbayel. D acu wen-d-iniɣ, puisque ass-akini c'est plus de l'information, de l'information. Ad nfak mahat s kra n wawalen akini. D acu i poser la question, ad jawbeɣ d nekk. D acu i yessemlalayen afrux afurek d iferriwen? Afrux ifurek, afurek d iferriwen. L'oiseau, la branche et les ailes. Voilà. Wakini bac kan ad d-nini belli afrux imi ara ibedd, imi ara yeqqim, neɣ imi ara yeqqim, imi ara yers, lḥaqiqa, afrux imi ara yers f ufurek, ur yettagad ara ad iquccem, ad iquccem ufurek-nni. Acuɣef? Acuɣef ur yettagad ara ad iquccem ufurek-nni? Ma iquccem, ad iquccem la branche-nni, ma terreẓ, ma afurek-nni iquccem, ur yettagad ara ufrux imi ara yeqqim fell-as, ala xaṭer yettkel f iferriwen-is. Akka i d ddunit, normalement, yiwen daymen ad yettkalay ɣef iferriwen-is, ɣef yiman-is, bien sûr, ad yettkel ɣef Rebbi i d amezwaru, en même temps, ad yettkel f iferriwen-is, f lefhama-s, d lǧehd-is, d ṣṣber-is, d winnat bac ad yaẓ ar zdat. Wagi kan i bɣiɣ ad t-id-nfak yes, wagi i walaɣ-t, lḥaqiqa, di Facebook, d yiwen i ɣ-t-id-ismektan, nniɣ-as ad t-id-iniɣ s teqbaylit, netta yenna-t-id s trumit, nniɣ-as ad t-id-iniɣ s trumit. Afrux, mi ara yers f ufurek, ur yettagad ara ad iquccem ufurek-nni, axaṭer yettkalay kan ɣef iferriwen-is. D wagi kan ara wen-id-iniɣ, ɣas akini d isallen kan akka, s lɛejlan, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka, ma llan isallen nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.